Je vous invite à passer les troupes en revue. Lona umhlangano omqoka phakathi kwezinhloko zalamazwe womabili. Umengameli uCyril Ramaphosa uthi iNingizimu Afrika ibilokhu isebenzisana neDRC ezindabeni ezithinta ukuphepha kanye nomnotho. South Africa has been heavily invested and heavily present in the DRC on the eastern side, and we are also going to strengthen that relationship by having a bilateral agreement. uRamaphosa uqhube wathi balithathela phezulu udaba lwempi esempumalanga yeDRC. It's a conflict that is being processed, that's being addressed by our regional organization as well as by the AU. And SADC is also involved. Ngakolunye uhlangothi, umengameli waseCongo unxuse izwe lungomakhelwane iRwanda ukuthi lipheze ukweseka iqembu lamavukela elaziwa nge-M23. First time for me to hear that we do not like to discuss with the Rwanda, engage with the Rwanda. I should remind that Rwanda has never recognized or has always told lies on the truth of his aggression against the DRC. Khona manjalo, umengameli uRamaphosa uphelezelwa ithimba longqongqoshe becabinet njengoba lamazwe womabili efuna ukuthuthukisa ezohwebo.